after the party, Analu came and asked me, Rupa, could you sing again? It is my pleasure to be here and sing, and in the spirit of the carnivalesque, I'll sing a song. This is a Bengali song by the poet Saint Lalan Fakir, who was from the early 19th century Bengal and Bangladesh. I'll translate the song first. It says, my caste is gone, they keep saying, what is this weird factory? In the work of truth, no one seems to commit. Everything looks fuzzy. What caste did you have when you were born? What caste did you become after you died? What caste will you reach when you leave? Just think about it. So these are the verses that I'll sing in Bengali. जात गलो बोले एक ही आज कारखाना जात गलो बोले एक ही आज कारखाना सत्य काजे क्यों नय राजी सत्य काजे क्यों नय राजी सभी देखी ताना नाना जात गलो बोले एक ही आज कारखाना আসবার কালে কি জাত ছিলে এসে তুমি কি জাত নিলে আসবার কালে কি জাত ছিলে এসে তুমি কি জাত নিলে কি জাত হবা যাবার কালে কি জাত হবা যাবার কালে সে কথা ভেবে বলো না জাত গেল বলে একই আজ কারখানা সত্য কাজে কেউ নয় রাজি সত্য কাজে কেউ নয় রাজি আমন সত্য কাজে কেউ নয় রাজি সবই দেখি তানা নানা জাত গেল বলে একই আজ